Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 22 tarík Jun 2017 bicíbbaror hóbor. Muiru Azmi, Arkan Press Network Newsottú hóboror surki. Busidongor lamar saidottú asé dé Yoncongor BGB Luntinge atrafor fara bandí asé dé Ruáingga ókkolore becá-becí zulum gorér ar dóri nizar goi kosuri sára. Mondu adde Busidongor mazottú asé dé Miu Tong hóde mazor murare arekbar Ruáinggare zulum goríbar plan banaiyé Bormar gormene. Busidongor ór saidottú asé dé Cáf Bazaror ezzon Ruáinggaye oinno farattú aái táikke dé ekzon maincóttu thiañ gunari loiyé hókumotor bazadi. Bormat bolola tour daiyuk goiyé noforotti tokorir gorí dec hóraf gorédde híanore bon goráibolla hókumotore dorhas goijjé Mandilittu har dormor manúic mili. Arkan Press Network Newsottú hóboror tafsil. Busidongor Fuimalir elaka, Yoncong elaka, Sindiprang elaka, inor mazé Ruáinggar fara ókkolor mazé Lunting adde oinno department góli góli Ruáingga ókkolore becá-becí perecan gorér, ar mouka faiyé dé óile hítara kessú Ruáingga ókkol dóri nizagói. Giyói dé háillaiyó Tansafara hóde híanor mazé góille dé woktór mazé foóila duizonor nam loiyaré tuaiyé sarang loi. Hítararé lot nofade híanolla ekku fúañti fañszon manúic dóriyaré loi aiccé, zinoré nemrem mazé loi giyé goi dé yían zana giyé. Ainné dé ín óilde ek nomborot Siddik ar híbar uggúa fua ar uggúa híbar zamai, ek górottú tinzon. Híya baade ar uggúa ódede híbar bái zibár nam Hácim, hítarayó dui bái ekku fúañti. Fañsó zonoré ehón honó kosuri sára nemre taníyaré bon gorí raikké, ziyánolla farar manúic ókkol becá-becí perecan gorér. Aró héndilla oinno oinno fara ókkolor mazé góli góliyaré hítara ki tuar keén gorér hoói nofarér, mogor mouka faiyé dé óile Ruáingga ókkolore dóri nizai gaib gorí féler. Héndilla ódede ar uggúa demak hóraf fua rastar mazé héçedde héçe lot faiyé, híbareyó nizaibólla saádde tunor mazé hé farar ócoromuiye muúntu foijjé dé yíanolla fua ibár demak hóraf, ibá hoçé loi zodde hén hoói súrai loiyé. Bormar gormene ehón Ruáingga ókkolore muúsomi zulum goríbolla arekbar noiya plan uggúa loiyé, zibá Mongdu adde Busidongor mazottú asé dé Miu Tong, zibáre mura Mongdu adde Busidongor címanar mura, mura íbar mazé Ruáinggare zulum goríbar nicána banaiyé. Ehón giyói dé ailla State Councilor News ar MRTV ttú aró VOA ttú oinno oinno news ókkolor mazé hodún cis ziín Ruáinggattú honó ojjut nái dé héndilla hodún cisore hátor banaiyá duwá fistol, yá baade gasór gulí, sóil, tel, dhailor dana, poudhar, ar gonzi, ar muk bandoni, endilla cis hodún news peparor mazé daháiyaré Ruáinggare nicána banaibár kucíc gorér. Híya baade Bormar president rumor speaker Zaw Htway hóde íte ehón VOA mazé zakka hotá hodún zendilla zubanottú aiyér héndilla hoói hoóiyaré Ruáinggare bodnam goríbar ar Ruáinggar matár uore zulumor arekbar nicána banaibár ar duniyair muúntu Ruáingga ókkolore nam goríbar bicí dhoóñr plan ekkán loiyé, ziyán Afganistán Pakistanor misál di, nomot solodde mamalar uore misál di, aró dhoilla bodhoilla mone zeén hoó hoór. Héen hoói hoói Ruáinggar uore aró uggúa dhoóñr cázic goríbolla kucíc gorédde híbar mukabela hár ekzon Ruáinggattú goríbolla ehón bicí zorurot óiye. Hás gorí iín Ruáinggattú faiyé buli hoói nicána banaiyaré saman hín cóñço cis óileyó mogor hotá bicí dhoóñr dhoóñr hoiyé dé híanolla fottí ekzon Ruáinggattú ehón awaz tulón nizor foranottú aró bicí zorurot óiye. Hás gorí fúañti fúañti arekkán cis Ruáingga ókkolottú bicí héyal gorón. Zaga ókkolor mazé añára Ruáingga ókkole hotábattára hoití bicí húciyar, añárár ducmon ere mikká cíañya de hétolla nizor koumor bútore yó héndilla nizor ducmon hodún foida óiye dé híanolla buliyaré ehón bicí húcor sáñte uñçóre laribólla, zodi théng sossoraiyé dé óile lot fa arekbar thani aillé, zuban zodi sossoraiyé dé óile duniyair mocorif adde mogorifor mazé foóñsegói zendilla. Ehón héndilla ór faan lager. Hás gorí Zaw Htway ze Ruáinggar tanzimoré elzam diyé, ibáttu yó zobordós awaz tulón ehón bicí zorurot óiye dé yián Ruáinggar murubbi ókkole hoór. Busidongor ór saidottú asé dé Cáf Bazaror ezzon Ruáingga, zar nam Alkama, yá baade dusára nam Akiya buliyaré mochúr. Manúic íbaye ehón hókumot loi miliyaré noiya gorí Ruáingga ókkolóre zulúm goríbolla foóila gorédde híine nokuladde, ehón noiya gorí nize yó toiyar ór. Ziyánolla giyóide hoddin age uggúa manúic nizor farar mazé hókumote perecan gorédde, manúicoré tuadde dóredde híanolla farattú aiyaré hé farar mazé sáhara loiyé hoói fari baade akiya hoóde íte hoói diyé goi fulicor gañratot zaiyaré ehón lasottú 5 lak thiañ gunári diya foijjé. Endila hálot ehón furangíne baade noiya yó gorédde asé dé yián farattú zanaiyé. Hás gorí yián húñciyarir hóbor farattú diyé dé yiáno hoiyé. Bormar mazé bicí dhoóñr pawar asé dé héndilla thuóror dhai uggúaye hámica Bormat noforoti tokorir ókkol gorí gorí ar héndilla fósat ókkol lagai diyé dé Bormar cántiré hótom gorédde hítararé ehón tíya goráibolla ehónor hókumotoré Mandalit asé dé hár dórmor hásti ókkolé ehónor hókumotoré dorhás goijjé. Ar híya baade Bormat ehón ze noforoti zoriya Bormar cántiroré nuksan ódde híyan hoói fari baade hókumotoré dorhás goijjé dé yiáno hoiyé. Ar ítarar fisóttu bicí dhoóñr maincór bol ókkol asé dé yiáno hoiyé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.